Ada suara teman-teman. Halo? Assalamualaikum warahmatullahi. It's raining, it's pouring, the old man is snoring. He went to bed, bumped his head, couldn't get up in the morning. Semuanya, ketemu lagi dengan aku. Di video kali ini aku akan mengeksplor sebuah rumah miliarder yang konon pemiliknya itu telah meninggal semua dalam insiden kecelakaan pesawatnya. Dan rumah ini sempat beberapa hari lalu ku eksplor pada malam hari ya teman-teman. Dan aku penasaran, aku pengen coba eksplor di siang hari. Dan rumah ini itu sepertinya sudah dimasukin maling, karena waktu ku eksplor pada malam hari itu sudah banyak barang-barang yang ya acak-acakan begitu ya teman-teman. Oke, jadi tanpa banyak basa-basi lagi, selamat menonton dan ayo kita tuntaskan. Oke teman-teman, jadi kondisinya sudah banyak semak-semak belukar men. Dan oh ya, waktu itu aku lewat dari sana ya, dan kali ini aku coba lewat dari akses jalan lain. Anjir, ada nyamuk men. Soalnya di sini nyamuknya banyak. Udah gila. Oke, aku coba lewat jalan sini ya teman-teman. Di sini tuh ada pintu, sempat ku ekspor waktu itu, dan ternyata tembus ke belakang ya teman-teman. Oke, kita coba masuk. Aduh, anjir, pintunya berat. Nah, ini ada pintu. Gak bisa ya. Itu ada jendela yang terbuka teman-teman. Baik, aku coba, aduh ini lewatnya mana ya. Baik, aku coba dulu lewat ya, mungkin bisa. Dan aku lewat sini teman-teman. Aduh, ini suram ya kalau jatuh ya. Tapi gak apa-apa deh, demi kalian aku coba explore. Karena waktu itu sepertinya ini kamar yang terkunci ya teman-teman. Dan aku coba explore lewat sini ya teman-teman. Ini kalau jatuh suram ya. Tinggi. Oke. Perjuangan keras. Oke, kita masuk. Di sini ternyata ada kamar mandi teman-teman. Seperti ini. Dan aku mungkin nggak akan memegang semua barang-barang, karena waktu malam sudah aku pegang semuanya teman-teman, untuk mempersingkat durasi saja ya. Dan by the way, sekarang itu jam, kelihatan nggak? 15.51 ya. Jam 4 kurang. Ini apa kok kayak ada angin baju di sini ya teman-teman. Oke, ini masih nyala nggak ya? Masih ada airnya dong, bunyi nih, tapi nggak keluar air. Oke, coba yang ini. Di sini ada cermin yang keren teman-teman. Halo guys. Oke. Nggak keluar air. Baik, kita revisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini iya benar, ini kamar yang terkunci teman-teman. Udah deal. Di sini ternyata ada kamar yang epic sekali teman-teman. Kan bisa melihatnya. Di sini ada kaca cermin. Di sini main Bloody Mary bisa nih. Keren. Dan kenapa di sini panas banget anjir? Ini apa ya? Ada remote AC. Parfum mahal men. Kita coba dulu baunya. Dan rumah ini tuh sudah dimasukin maling teman-teman. Tapi yang ini sepertinya nggak dibobol maling deh. Aduh. Baunya wangi men. Baunya wangi. Oke. Apa ini? Anjir, kirain emas dong. Dan ada jam di sini. Anjir, aku nemu jam gede men. Udah gila. Ada jam gede teman-teman.
Wow, keren sekali. Ini jam antik teman-teman, jam jumbo. Kita taruh sini lagi ya. Oke, dan itu ada lemari. Paling isinya pakaian ya. Masih bagus men. Apa ya? Oh kosong. Ada koin. Uang zaman dahulu. Ini ada kunci. Oke, fine. Seperti ini kamarnya teman-teman. Wah, pintu ini terkunci ya. Udah berat. Oke, baiklah. Oke teman-teman, sepertinya aku waktu malam dulu mengeksplor bagian sini. Dan di sini tuh ada sebuah kamar mewah ya. Kalian bisa melihat di sini ada lemari mewah teman-teman. Wah, keren. Oke, masih ada AC-nya teman-teman. Ini ada AC. Yang ini sepertinya nggak dibobol maling ya. Mungkin udah capek ya, nggak mau bobol sih. Oke, kita lanjut ke bagian lain ya teman-teman. Let's go. Ini masih bagus semua loh. Aduh, ini kalau jatuh suram men. Oke. Aduh. Butuh perjuangan. Ini kok kalau jatuh suram loh. Aduh, kok bahaya gini. Ya teman-teman, aku berhasil. Dan kali ini aku mencoba mengeksplor dari bagian belakang dulu ya teman-teman. Jadi kondisinya seperti ini ya. Kalian bisa melihatnya. Di sini ada kandang burung. Kandang ayam, kandang burung anjir. Oke. Wih. Ini sampai mana ya? Bentar. Ini apa? Kok kayak hiasan ya, gak tahu ya. Ini ada tangga loh. Aku coba naik ini dulu aja mungkin ya. Dan seperti biasa, aku sendirian teman-teman. Ini apa kok ada batu di sini? Bentar. Panggil ada kolam renangnya men. Aduh, ini lewatnya mana dong? Ini kok ada batu ya? Bentar. Aku cek dulu deh. Waktu itu aku belum kesini kok. Widih, ada pendopo men. Wah, ada kolam renang. Ini apa ya ini? Kandang apa ya ini? Kandang burung elang mungkin ya. Kok gede banget ya? Bentar. Ini lighting kenapa anjir? Wih, kolam renang ini. Waduh, takutnya ada buaya kan? Kata mama buaya, mama masuk lagi. Allah Akbar, mama ini buaya mah. Bahaya. Oke, kita coba ke bagian sana ya mungkin ya teman-teman. Wait, bentar. Lighting kenapa ini? Wih, kolamnya kok ngeri gini. Parah kondisinya nih. Oke, gak usah deh. Kita kembali teman-teman. Jadi belakang sana itu ternyata ada kayak pendopo dan ada kayak semacam kolam renang ya. Tapi kolam renangnya tak lihat tadi kok gak begitu luas, tapi kok dalamnya kayak 1 meter lebih tadi yo. Kayak kolam buaya men, mengatakan. Oke, kita langsung masuk ke bagian intinya. Jadi rumah miliarder ini teman-teman. Yang konon katanya pemiliknya itu meninggal semua dalam insiden kecelakaan pesawat ya. Dan sayang sekali rumah mewah ini malah digasak maling teman-teman. Oke, let's go. Nah teman-teman, di sini apa yang nggak tahu. Waktu itu aku sudah pernah cek.
kamar-kamar. Ini garasi mungkin. Anjir, di sini pasti. Oke, baik. Kita ke sini. Barang-barangnya udah acak-acakan teman-teman. Oke. Dan by the way, banyak nyamuk men. Udah gila. Oke. Mainannya masih ada gak ya? Sepertinya masih deh. Oh, mobil polisi ini masih ada teman-teman. Keren kan? Ada dot-dot bayi juga. Ini apaan ya? Aku belum buka semua. Akustik, aktif mungkin. Apa ini? Oh, ini juga dot. Oke, fine. Juga akan cek-cek lagi ya, karena gak tahu kenapa sulit. Ternyata di sini banyak nyamuknya teman-teman. Udah gila, gatal semua digigit deh. Wah, ini yang panah tadi ya. Dan banyak sepatu-sepatu di sini teman-teman. Kalian bisa melihatnya. Ini untuk bakar sate men. Ya, ini untuk bakar sate ya. Satenya bang. Oke. Ini ada pintu yang menuju ke ruangan tengah teman-teman, ke ruang tamu, tapi gak bisa karena dikunci teman-teman. Oke, jadi kita ke sini. Nah, di sini itu semacam dapur dan ya ada kayak apa ini, mesin oven kemarin teman-teman. Oke, fine, baik. Banyak ini apa ya, telepon nih. Oh iya, baik. Oke, seperti itu ya mungkin ya teman-teman. Baik, ini tudung saji, tempat nasi teman-teman. Oke, kosong ya. Baik, seperti ini ya ternyata. Astagfirullahaladzim, ada suara teman-teman. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi. Anjir, takutnya udah gigi men. Soalnya rumah lama ditinggalkan, dan konon katanya kecelakaan pesawat itu terjadi pada tahun 2007 teman-teman. Dan rumah ini dibobol maling, takutnya ada ODGJ men. Bismillahirrahmanirrahim, semoga aman ya. Nah, kalian bisa melihat ini adalah rumahnya teman-teman. Mewah sekali kan, seperti ini. Dan di sini itu ada kamar lagi yang sudah acak-acakan. Nih kan, seperti ini kan kamarnya. Jadi tadi suara apaan ya? Halo, assalamualaikum. Udah mati. Kitab ya mungkin. Ini kitab ya. Oke. Wow, seperti ini teman-teman. Parah, ini digasak maling teman-teman. Sangat sayang sekali rumah mewah seperti ini ditinggal mati pemiliknya. Seluruh keluarganya mati dalam insiden kecelakaan pesawat dan malah jadi makanan bagi para maling ya. Dia tak men. Maling. Oke, baik, kita ke bagian lantai 2 mungkin ya. Tadi apa ya? Aku masih penasaran. Oh ya, di sini tuh ada kamar dan di sini tuh ada piano teman-teman. Waktu itu aku sudah pernah review ya di sini. Nah, ini ada piano kan? Keren kan pianonya? Wow, epic teman-teman pianonya. Mari kita bermain piano teman-teman. Nyalakan dulu. Mana ya powernya? Ini mungkin. Oh, ini max. Ting. Hostnya gila anjir. Ini ada pedalnya. Do re mi fa sol la si do si la sol kontol kebu. Oke, cukuplah main-mainnya teman-teman. Jadi seperti ini pianonya teman-teman. Sangat mewah sekali kan. Oke, kita langsung ke lantai 2 saja ya. Tadi apaan ya? Anjir, suram men.
Nah, kalian bisa melihatnya. Ini rumah benar-benar mewah sekali. Seperti ini teman-teman. Wow, keren kan? Nah, waktu itu aku lewatnya itu dari pintu sana. Dan aku coba tadi lewat pintu samping karena ternyata ada kamar yang masih terkunci teman-teman. Wow, seperti ini kondisinya teman-teman. Baik, kita coba ke lantai 2-nya ya. Dan by the way, aku sudah pakai lighting tapi kok masih gelap ya? Mendung mungkin ya. Ini apaan ya? Ini kamar mandi ya? Oh, ini pintu tadi mungkin ya. Habis garasi. Aku coba masuk, waktu itu aku belum masuk sini. Ada pasta gigi juga nih. Sasa. Anjing nyamuknya. Suek. Apa nih? Oke, malah mainan. Baik, kita lanjut teman-teman ke lantai 2 ya. Nah, jadi ini lantai 2-nya teman-teman. Kalian bisa melihatnya, ini sangat mewah sekali karena ini rumah miliarder teman-teman. Dan sayang sekali pemiliknya malah mati semua karena ya mengalami musibah kecelakaan pesawat teman-teman. Dan rumah ini malah digasak maling ya. Aduh, sebutan coba. Oke. Dan mungkin aku akan mengecek sekilas saja ya. Karena waktu itu aku sudah pernah mengeceknya. Nih seperti ini kan, kalian bisa melihatnya. Acak-acakan sekali teman-teman. Sangat sayang sekali ya rumahnya. Diacak-acak maling begini ya teman-teman. Wow. Maling. Konyol malingnya. Nah, yang di sana itu juga diacak-acak teman-teman. Waktu itu aku pada explore malam hari itu melihat kondisinya itu parah, kaget, berantakan semua seperti ini. Dan aku ya, dan anaknya itu atau siapa itu, apa pemabuk ya, kok di sini itu ada ini minuman anggur merah teman-teman, ya kan? Dan ini juga nih anggur merah. Konyol kan, anaknya pemabuk atau gimana ya, atau malingnya mabuk di sini ya. Dan baunya itu masih tercium teman-teman, bau minuman keras. Dan ini kenapa banyak botol di sini? Apa pernah dipakai pemulung untuk ngumpulin apa di sini ya, ngumpulin kosok-kosok di sini ya? Ya kurang paham teman-teman. Kondisinya seperti ini, ya gila. Oke teman-teman, kondisinya parah, berantakan semua. Dan di sini ada kamar mandi teman-teman. Masih sama. Dan terdengar suara pesawat. Nah, ini seperti ini kan kamar yang tadinya acak-acakan semua men. Ini ada peci. Sertifikatnya juga masih ada. Tak kirain sertifikat rumah ini nggak? Sertifikat semua ini teman-teman. Kan? Ada obat nyamuk teman-teman. Gembok. Oke, seperti itu mungkin ya teman-teman. Ya, kondisinya parah, kalian bisa melihatnya seperti ini. Udah gila. Oke. Ini kok jendelanya terbuka ya? Sampai mana ini? Oh, udah sampai luar. Baik. Oke teman-teman, jadi itulah penelusuranku di rumah miliarder yang sudah terbengkalai dan pernah dimasukin maling ya. Pemiliknya itu meninggal semua dalam insiden kecelakaan pesawat. Dan gak tahu kenapa kok gak ada wali warisnya, malah rumah ini digasak maling teman-teman. Sayang sekali ya. Baiklah teman-teman, terima kasih yang telah menonton. Jangan lupa untuk selalu sedekah pakai BPJS nya. Jangan pakai jempol dan subscribe. Nama Tuhan dari Semarang. See you next time guys. Bye bye.